Amasan, hitobang nilhah pha eimusah u Pathen thangvah um hen lang. Chule, hiche Kuki History Channel ve ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Video dang dang ho sema, jat dang te ho, ichan geiya na natoh uva chule lamkai hon itobang bang nibol am ti ho hi, ken hiche lang joh a hi lut dam ta kana ngaito ahin. Hinlah, vangset umtah in, Meitei te toh ikidouna sung uva, a in a lou kihal ho, IDP ti ho, adeh a, Lamka langa ho, lungkim louna ho kimu nai le, hiche video hi ken jong semlou khoh e ta kahin sem ahin, hiche hi kijohna jong chu ahipon, khatvei le Kangpokpi lang hon kibol khan tin, Lamka lang hon kihilna anei ding u, khatvei le Lamka lang hon bol khan tin, Kangpokpi lang hon kihilna anei ding u, chule Tengnoupal Moreh lang hon jong kihilna anei ji diu ahin. Tuchunga hin, IDP ho chungchang a hin, hiche Churachandpur Lamka muna hon, lamkai hon, hiche CSO phep khat in lunggel anei pau hi, IDP ho dinga lhaset umtah thil ahi jeh a chu, hitobanga kibouna hi lah uva hung um kha ahin ahi. Tun athu vel lah leu, IDP kiti, ASN te toh ikidouna uva VIP treatment mu hi, hotel, five star hotel a gih tobanga thusoh jousen dop le leu chai le Moirang a um ho ahin. Gasei dingin hiche chu Imphal te ti taute. Meitei te gam a ho chu first class IDP ahiuvin. Ani channa a hi Kangpokpi te ahin. Chule hiche Lamka muna ho hi vangset umtah a achaina pen a pang ho chu ahiuvin ahi. Hiche thusim hi ivetna le hin adih theilou khat um in ahi. Gal le tol hung khoh lai a chun Sadar Hills hi ahatoh kha pen hin Kangpokpi lhang hi. Hinlah Lamka lang chu olna gam heta, lungmonna gam heta, phai sunga ho le hiche Kangpokpi district kisuse ho jong hin hiche Lamka tolpi chu adal khop sehna hin dal u ahin. Hiche muna IDP hi a figure hi 20,000 val chu ahin. Hiche chu ahin, hinlah eihon totna inei u, chaga hon evangelist ho ahihah le pastor ho avah e, chaga ho va umpoi, chaga ho joh in hiche children home bol ho avah uve ti banga hi IDP bol ho jong hin, IDP lamkai ahihah le tua imin phah pen u chu KKL le akiloikhompi ho joh hin hiche IDP ho hi nom le dao le kivahna khat na hi ana nei phat uva hi, hiche hi athu hi hung sohdoh ahin. Hin tuni nikho a isei nom u chu ahile hin, hitobang IDP ho kigihna pa hi ngatauvin, eihon ijat le nam mi phai sunga a in mun, alou mun, chule aji acha thina toh, hamsetna toh, hiche tobang ho hi eihon ikithopi diu ahin, Lamka langa um a in alou kihal lha lou hon, amaho hi kivahna inei ban uva akiphin ho jong hi eihon notthah peh a, ahihah le gihna jat chom chom inei pau hi akidei pon ahi. IDP chapang khat video hin sem a, chule ngaidam hin thum pa chu, ama chunga jong chun kalunghimona kahin phong in ahi. Hiche pasal khat in isei chu, jangkei a sei ding hin, itobang pressure um jongle ichepi khat chu chepi ding ahi bou in ahi. Hiche tobang hi lamkima khat ikithopi a, aphat ahung lhin, hoilai bam khat ahung lhun phat le ikithopi pa kijam manga, eima lei lei ichangseh a kidalha kiti ho hi thutah ngailou ho dingin hiche tobang ho hi athoh hah jin ahi. Hiche Lamka muna KKL te chu kineppi umtah a IDP hon ana mu uva chule hiche Lamka langa dinga DC hon jong amaho chu atahsan jal uva chu hiche galjam ho chunga hi mopohna ana peh khah u ahin, ahinlah IDP ho hi laiya chu kihen tum uva, songkul a um ho banga thu le la kikholdoh lel jong chu ahipon ahi. Hiche phai a kona hung jamdoh ho hi eiho noise thei jong ajao be pouvin ahi. SP rank ahi a le official tamtah hung jao tha ahibon ahi. Ahinla hiche Lamka muna relief camp tampi ana kihong jong chu agenthei le agenthei louvin detkhenna ana nei uvin, hicheho chu anomsa jep jep ho chu in bhara ahi a le ajotna thei thei ana kijot ding uva chu hiche Lamka langa kiloikhomna ho chun hiche chu ana bolpeh khah u ahi. Ahinla tunia hi chanvou thudol hung hi phat na hin hiche Meitei te mujat khulang peh pha a Kangpokpi langa hon essential communities ho, nitina ngaichat ho, ahi chu hi ahina banga ahin mu uva, Lamka langa ho la genthei hahsat athoh uva, camp a um ho jong chu Kangpokpi langa camp a um ho toh kibang chom lou a um u chu amahon agel uva le hiche chu aitah a pat na nom u ana sah u chu ahin ahi. Tunin DBT kiti, Direct Beneficiary Transfer kiti pen hi, Benefit Transfer kiti pen hi, hiche government in ama ama account ahin hol phat na hi, hiche hung boi kha ahin, Lamka 20,000 war IDP ho lah a chu ipi um am tile tua khu mi 7000 ho bep hi hiche relief camp ho a chu um ahi. Ahin hiche 13 lang ho hin, 13,000 lang ho chun hiche DBT form hi aki fill up uva chule amaho kah a hi organize hung kibol uva, hitobang Kangpokpi le phai a hon amu a le amaho chu mu dinga hitia hi akigon lai tah u chu ahin, hiche cooperation ipeh ding dol tah chu ahi. Ahinla relief camp a um ho hi koi ho ham tile amaho hi ahinau jong, alungnatnau jong kiseidoh theilou ho ngan chu kidalha ahi. Tekah nan phai sunga veng thupipi ahi le service hoi hoi nei ho chu, hiche relief camp ho chu amaho jong um nom deh lou hila chu in le lou hoi hoi kilamdoh jong um a, chubana in bhara hoilai lai a jong chu asopi bel thei thei bel a um u ahin, suhna ding neilou ho sese chu tua hi KKL ten kichepna ding dan a ihin gon pau hi, hiche mi jousen apohnat u chu ahin, hiche tuni nikho hi, hiche relief camp a um ho chun DBT form chu aki fill up tapouve. Ahin government pressure peh pa hi ahile hin, ama ama account a thil hung lut ding, chule government in amaho avah nom le avah diu, camp jong chu ahin suhbei diu hitia hi December hi deadline apeh u ahi. Hiche December deadline kipe pa hi avoh chun diu pa chu idei uva le, eiho ikiphin diu chu ahi bouvin. Ahinla hiche relief camp a um man uva chu account uva sum lut ding, umlou man uva chu lut lou ding tina pa, hiche lai kah chu eihon sai jing ilah pau ahi. Hiche khonung le, hiche agenthei lah, galjam lah a agenthei dehset ho bou chu, hiche eiho vetkolna noiya chu, KKL te vetkolna noiya chu hicheho chu um ahiuvin, hicheho chun angaichat u chu ahile chun, nikho khat le ama ama account a sum hung lut cheh henlang, hiche relief camp ho hi hung kisumang henlang le, keiho hitobang chanvo ho chu mulou a ka um diu hi dipdam a um e ti pau chu ahi. Chule chun hiche KKL te hi mipi thusei hi vetna le hin, hiche amaho hin, hiche IDP ho 20,000 val ho sum hi, sum henlang thil hi jongle hin amahon a control u ahin, Lamka langa IDP camp a um ho toh Kangpokpi ahi le support mina dunga um ho hi athil lah u hi kibang ji lou ahi. Hiche langa ho hi lhingsetna langkhat langa ho khu lhing jou ji talou. Langa hon atui 20 mu a le Lamka langa ho chun amu lou ahi le khat toh amu tabang. Chu chu ahung hi jin ahi. Chule tua relief camp a um phot phot mihem khat in nikhat na akimanchah na ding paisa 80 get, hiche jong hin thil hi ahin hasuh ging kit ahin. Insung khat na mi nga mi sagi umna ho dinga chu sum chu khulang peh an phah kit ahitan. Mi khat nikho tha sanga hoijo chu amu thei kit nalai uve. Chule school fee, van fee kiti ho jong chu government a kona hung kiladoh ahi ti jong chu um kit in, ahivanga hitobang chanvo chu Lamka langa hon ahet phah lou chu ahin. Chule Lamka langa galhung ngal a IDP khat na ga um a, anei jep ma amu jeh uva chu, ahao jep ma amu jeh uva chu relief camp hin dalha ho chun ahin dalha tauve. Ahivangin government a kona mihem lu asim u. Chule hiche achang dinga lom ho, a population kivetna pa, figure kivetna pa chu hiche relief camp hin dalha ho jong chu amin u jao thotho ahin, chu jong chun itobanga lungnatna nei uvem tile, keiho chu relief camp a um leng, um hih jongleng, galjam khat hina, a in alou kihalha khat hina a kachan ding uva lom thil ho chu keihon jong kamu ding uva lom ahi ti chu amahon asei nom u chu ahin, hiche seina dinga neo kisa jong chu aume. Chule hiche jong chu amahon angaichat mama u chu ahin. Tuni nikho hi eiho philanthropic organization ahiuve. Philanthropic kiti chu akilah be ding tina ahipon. Hiche itha, ijung, inei, igou, isum ipai ho senga hiche humanity ground a hi na kitong ji ahibon ahi. Hiche mihem khat in mihem khat alungset ding ti pa hi na itoh diu ahibouvin. Tuni nikho a audit jong chu koin abol poi e, hijongle hin gal a kona school bol khat in, ahilouleh relief camp bol khat in, kum khat na a sum mu ding, lha khat na a sum mu ding ho hi kikhutdoh thei mama ahibouvin. Chule hiche government a kona thil hung pa kiti hi data um ahi jin, hiche hi koiman ahaimo jong hiji pon. Hitia hi a chu hiche alainatna pau hi min tahsan um tah a Lamka sung nahin jon uva, hiche Lamka sung chu iti CSO phabep khat in, Pathen hou hina pau, ahilouleh mihem ngailutna pau hi, hiche chun asel mang ding ham ti pa hin, tunin KKL te jong jum kisa hih uvin lang, nahon nakhohsah hih uva le, koiyin hiche relief camp a ho hi akhohsah ding ham. Hiche ken kahin sei hi, mi jousen ajah a, achul nunga, chule hiche muna hitobang, itobang decision ahin lauvin, khonung geiya dinga hamphatna um ding ham ti pa hi akiven ahile, hiche a hi dalhah a hung um ding chu, avangse ho lah a, avangse mong mong ho chu dalhah a hung um kha ding aum jeh ahi, hiche adih thei poi. A in alou neilou jeh uva ikom ahin bel uvin, eihon hiche amaho lhunna ding, gina ding ipeh jeh uva chu, hiche sutoh a ipan jeh uva chu, eihon achung uva aneh ding ho chu ikisih lhah khoh tan u ngai pon ahi. Tuni nikho a jat le nam ngailutna a na kitong kiti pa hi, gamgi chinna, kap thei thei kikap ma, thisan naisan kilhung a, thi thei thei kithi a, hiche hu kipehdohna chu mai bouvin. Hiche in muna hon, ijat le nam mite ahingdoh chang chang, eihon ingailut hal, angailu ding umlou ho chu eihon tuni nikho a hi school ho, ahilouleh hoilai lai mun ham khat chu isuh-ong uva, eihon mipi natong hi jeh uva chu mi a school kai ban jong adalhah a, hiche muna chu relief camp ihon uva, hiche relief camp ho jong chu rent ipeh u jong hi naisai lou, tui ho jong chu eihon isum a ipeh u jong hilou, mipin galjam hi kajat le kanam mi ahi tia amahon ngailutna neiya akhohsah jeh uva, hiche chu ahin pehdoh ahibouvin, eihon in a ikou uva igisah u jong ahipon, ipon u ipeh u jong ahipon ahi. Tuni nikho a hi, hiche kingailutna hi na itoh ding u ahibouvin, relief camp bol ho jong hin, masang laiya children home bol ho tobang banga hi thil ibol uva le, tuni nikho a koin ipi seithei hih jongle, imacha seithei lou ho tahtah hi Pathen in ataona angai jeh u ahin, hiche keiman kadeipoi, hitobang ho hi chule Kangpokpi te hin ipi i alo uva le hin, phailanga relief camp a um ho toh achanvo u kibang thei ding ham tia del kita del be diu ahin, chule Lamka langa hon phailanga ho del phah jou hih uva jongle Kangpokpi te dinmun beh aphah theina ding uva hi, eihon DC ho hen lang, chule Governor ho hen lang, thunei vaipo ho koma chu hitobang thu ho hi ilhut uva, hitobang chanvo kibang, Meitei te toh Kuki te ani a, agenthei ho chu achanvo kibah ding pa hi idel diu ahin, tua thil hung lengdoh sunsun, eihon ikisip uva, thu le la jong ahina banga um theilou pa hi, hiche lamkai, kilamkaina fail ahin, idel diu chu ahile chun, Meitei te achan banga eiho jong ichan ding u, Meitei ten aneh banga eihon jong ineh diu pa hi itup diu ahin, eiho kah lah a sagu khat hung kisap pouva chu ikibut uva ikidel den diu jong chu adih pon ahi. Chule Kangpokpi langa hon thil ana mu, 2023 kum le langa relief assistance kiti in lap khat na 25,000, 25,000 hung kiti pa jong chu Lamka langa hon ahetphah lou hi. Hicheho jong chu galjam khat dinga sum hijat chu ajanga jangkhai hi. Amaho dinga chu kimanchahna anop a nom chom hi. Ahin dan u jong, hiche a kona chu thil angaichat nau kilam thei hi. Hiche chu Lamka langa chu DC office hung lhung hai, hung lhung lou ham jong chu eihon sei tapou hitin. Ahivanga achang dinga lom ho chu ipi bola chang thei lou ham, ipi bola mu thei lou ham ti. Hiche sanga len jo jo jong chu government in ihin lhep uva jongle chun hicheho jong chu ikilah cheh diu hi. Tuni nikhoa jangna dopna itiuva, hicheho a jong khu ibolpeh thotho chu ahin, chule langa movement chu che thotho ahin, hiche langa kona alang langa affected people ho dinga thil hung pa kiti ho hi eihon phatea Meitei ten amu a le eihon jong mu teitei ding itup diu. Hiche thil dih jo ahin, amavang Manipur Assembly a toukhom lou ding, Meitei te election abol jong le bolsah thei lou ding, government aform jong le formsah thei lou hel dinga ikipe diu pa hi eihon langa ifocus dingu, nitin kimanchahna a pa ho hi eihon min amu a le eihon jong imu diu pa chu tup ding ahin, chule neo khat le gal laiya thi ho, kisukha ho kiti ho jong hi eihon gamtum Pathen lungsetna eiho khanga hi imu thei uva le hin, hicheho jong chu isuhmil lou diu ahibon ahi. Tuni nikhoa philanthropic organization kiti ho hi ajih thei lou khat jihpeh dinga um hibouvin, asei thei lou khat seipeh dinga um hibouvin, hiche chu Pathen in eiho tohphat man eipeh diu chu ahibouvin. Hiche itohpeh ho koma chu thil ikilah uva le, vohcha ivah vah uva, achaina le ikijoh uva, ikithao tabang bep chu, vohcha kangailui ti pa chu, hicheho chu dihlou ahin. Tuni nikhoa ijat le nam mite ho hi, eiho maman ilungset hih uva le koin alungset dem ti pa hi lunggil tah a ingaito diu ahi. Eiho sakhao a kona sum le pai ipeh uva ikithopi thei jou hih uva jongle, hiche government a pa beh hi phatea amu diu pa hi tup diu ahin, chule phai sunga kona in le lou kisumanga hung doh ho hi akhanga kile jou lou ding tampi aumin, chule mi tampi jong chu eiho sanga hou jo nei jo aume. Hijongle chun amaho hou le nei le neilou pa chu ikai diu ahipon, achan ding uva lom pa chu ipeh uva le hiche chu Pathen lunglhaina ahin, chule hiche chu mihem jouse lungthim damna ding ahin. Tuni nikhoa KKL lamkai a kasopi panman a chu adihlouna u chu kei kipah dih ding jong kahipon ahi. Amavang thil natong dinga lamkai khat ama le alhunna ding dol lhunsah ding, ijat le nam mi chu jat dang ikidoupi ho toh akalson kibahna ding pa hi itup u ngaijin. Hiche video hi kahin sem hi, Kangpokpi lang ho jong, lamkai ho jong, kiseisetna ding muna jong ikidim pouvin, kiseiphatna ding muna jong ikidim pouvin, tuni nikhon DC ho toh ikitho kit uva, Meitei te VIP IDP ahi bang uva khu, eiho ho jong chu hoilai chu difference um am ti pa chu hadalai dal diu, Lamka lang hon jong Kangpokpi te khoni hi ahung lhun theina ding uva chu mipin jong isupport dingu, chule hiche amaho kolchah lele ho, amaho chamo sah lele ho chun nahin lhakang ding uva tepna kahin nei ahi. Hiche keima voice ahipon, hapta khat val set hung kiboi jou uva mipi voice chu kasei ahin, chule hicheho tobang hi alhimlhah umlou hel a, nikho khat le amang le ada pa ipan diu pa hi anompoi. Tukum hijat sunga hi IDP mi 20,000 val chu eihon hiche dinga chu thil isan u ahin, chule relief camp a um chu mi 7,000 ho tobang chu um ahin, amaho jong chu mi 20,000 val chan ho chu in a um ho jong chun, in bahar a um ho jong chun amu pha tapouve. Hiche chu laiya um ho beh chun neh ta neh diu ahi, ahivang chong chu isodoh jou pon ahi. Hiche thutah ahin, hitobang ikhelna pau hi tunia pat in ngau hitin, kipehdohna thengsel in kipedoh utin, chule ijat le nam a dinga na phatah in tong utin, eima in chenna ding pa vang chu hiche neilou, nelou, chalou, in le lou neilou ho thil hi eihon tohkhah da utin, lam chom chom a kihol ute ti pa hi kasei nom ahin, chule amahon thil hijat abol, thil tampi mu jong ule akilam be diu thil tampi um kit nalai ahibouvin, pon achan ham, anchang chan ham ho chu eihon i-o chat uva ithangthippi diu chu thil dih ahipoi ti pa hi mipin tahsan tah a lamkai a itun a le hicheho pou hin kisumin se pou te ti pa hi kahin sei nom ahi. Chubana kasei be nom kit chu ahile, Kuki History Channel hi mipi vet dinga hung kibol ahin, hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse subscribe bol lou lai hon thusoh lasoh ho, ahileh ijat le nam sung uva hetlou a thil khoh ho, kihilna dinga pha ho ahung ki upload ji tengle imu theina diuvin subscribe kibol u hitin, chule subscribe ana bolsa hon hiche channel support hetna in, chule thusoh lhasoh ho hi angai e iti uva le share bol sonson u hitin, chule channel support hetna in like jong ana bol thau hitin, chule positive comment ho kitilkhouna dingin pe jing u hite ti hi achaina keiya kahin temna kit chu ahi. Kakipah e.